الله أكبر، الله أكبر. Аллагьас дуниял гьабунила нужер хӀалбихьизе, кинал нужер ругел абун гӀамалазул рахъалъ лъикӀал. Кинав вугев хъарав, кинав вугев сахаватав, кинав вугев къубарччулев, кинав вугев къубарччуларев, кинав вугев хӀасад бугев, кинав вугев хӀасад гьечӀев, кинав вугев пулана, фулана, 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 нужер хӀалбихьилъун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда диналъ даран-базар кидаго какуларевлъи. ХӀакъикъаталда хъизан-агьлуялъе хӀалалаб магӀишат буцӀцӀи чияс тӀалаб гьаби фарз букӀи. Гьелъие гӀоло абулеб ккола: «طلب المعاش أحب من زوايا المساجد», – абун. МагӀишат тӀалаб гьаби мажгиталъул букӀназда игӀтикафалда чӀеялдаса лъикӀаб бугила хъизан-агьлуялъе, цинги рекъараб куцалъ. Хъизан-агьлуялъе магӀишат тӀалаб гьабулев вугилаги абун цулъ ва космосаласан вуржулев Гагарин кквезе лъугьун гуроха дуниялалъул. Гурищха, дос гьаро-гьаро манёвроби гьаризе лъугьун гуро вугев. Ай, жиндир хӀажат тӀубалеб, цинги дуниялалда рекъараб куцалъ, жиндир хӀажат тӀубалеб куцалъ. Гьеб нилъедасан тӀалаб гьабулеб. Нилъер гӀадинасел меркаби рукӀарал анани, асхӀабзабазул дос садакъаялъе щибго кьоларо. Нилъер гӀадин меркабиха. Кин? Нилъер гӀадин хириялса хирия машина бусизе букӀаран, Абу-Бакар асхӀабас щив хвезабизе букӀараб аварагасда нахъги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъги, ва гьединанго асхӀабзабазда нахъги жу хвезабизе букӀани гъос? Нилъеца гӀадинияс русасе кьезе ккулей йикӀарани, гъос жу хвезабизе букӀани? Нилъеца гӀадин васасе чӀужу ячизе йикӀарани, гъос жу хвезабизе букӀани? Нилъеца гӀадин кеп бусизе букӀарани, гъос жу хвезабизе букӀани? Гьединго ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьединго цогидал. Нуж бале, Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив исламги бусун, исламалде вачӀараб махалъ, жиндир букӀараб бу 40 000 диргьам. 40 000 диргьам. Гьеб 40 000 диргьам гъосул лъугӀараб буго. Гьижра гьабулеб къуялъ хутӀун букӀараб бу, радияллагьу гӀангьу, гьесул щуго, цинги 5000 диргьам. Гьеб ккола 35 000 диргьам жинца хвезабун, аварагасда сверухъ ругел, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, загӀипал, лагълъуда ругел гӀадамал тархъиялъе. Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъослъидалха вичун вусарав. Ва жинцаги абула, жив цингиха гъов вусизе индал, дуца Умайятидехун, дуца эла жиги цӀикӀкӀун ав мукӀаран, жиги цӀикӀкӀун жинца кьезе букӀанин абун. Гьижра гьабулеб маха жиндихъ букӀараб бу 5000 гъурущ, жив халифалъун, жив лъугьараб заманиялъ щибго гьечӀев чи вукӀарав, радияллагьу гӀангьу. Жив чанги рузман къуялъ рузмаралде кватӀун щуланила ва жинцаги абуланила, радияллагьу гӀангьуяс, нужеца жинда гӀайиб гьабугейин, жиндир цо гурони гурде гьечӀил, жинца гъоб чуризеги чурун, бакъвазеги гьабун, жив цо дав кватӀулин абун. Жив цинги хулеб махалъ, радияллагьу гӀангьу, жинда тӀад букӀараб бу 6000 налъи. Жакъа къуялъ нилъ гӀакса дол церехун. Гьеб нилъедаги дозаги гьоркьоб бугеб батӀалъи. Цинги нилъ рукӀула цо исламалъе жо гьабулел, дин цебе тӀезабулел, цо движенияби, цо хӀаракаби, Кавказалда жиндирго цо махӀкӀач, Шамалда жиндирго махӀкӀач, жиндирго къагӀида, Иорданиял, Саудиялда жиндирго манёвраби, цебе улеб жоги нилъеда бихьула руго, къуйдаса къуйде биххун улеб уммат гуруго. Гьеб буго. Ва гьединанго ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жайшул гӀусра абун, цинги гъазават букӀараб бу, Табукалъул ракьалде румал ракӀарулел ругилан рагӀун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъула жинца гьезда дандчӀи гьабизе. Гьеб букӀула бищунго чамасдак барщараб заман. Ай, гӀарабазе хасел инагӀан жудуе куне чамасдак гурони жуги гьечӀого, битӀун чамасдак барщараб заман. Ва гъазаваталъ дуре инеги кколел, 700 километроялъ рикӀкӀада бухӀараб салул авлахъ къутӀун, солдатал лъураб хуну белъулеб багӀари бугеб. АсхӀабзабаз бицулеб бу, жалила цо вараниялда лъаб-лъабав рекӀуланила. Цинги жодор гӀемерисезул хьитал гьечӀого, ганчӀазда тункун хӀатӀал, киназулго абуниги малъал рахъунги рукӀанила. Ца халабе нилъер цо малъ багъаранигицин нилъеда чӀумукӀулев хӀал. Киналго абуниги хӀатӀил малъал жодор рахъун рукӀанила. Гьеб гъазаваталъул рагъалъе буцӀцӀи бакӀарулаго, Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу жив вачӀарав кинабго буцӀцӀиги бусун. ГӀумар асхӀабас абула радияллагьу гӀанхӀуяс, метер жив цеве кканани гъосдасан ккулила, кквечӀони ккуларин аму жив вачӀула бащда буцӀцӀиги бусун. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Бакар асхӀабасда, дуца щибила нахъе тараб дур хъизан агьлуялъейин абун. Дос абула, Аллагьги Аллагьасул Расулги нахъе танила. Гьеб букӀичӀо Абу Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀанхӀуясул тӀуцебесеб нух, гьеб букӀана цинги кӀиабилеб нух. Жив гьижра гьабун улавги жинца щибго жо нахъе тун букӀичӀо хъизан агьлуялъе кинабго, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цадахъ жинца бусун, гьесда цадахъ жинца хвезабиз. Нилъер гӀадин гуроха цо чи хъулухъалде вахъизегӀан чӀун, цо цӀар щвезегӀан чӀун, цо динияб цӀаруда хадуб цо хӀарп рекӀизабизегӀан чӀун гуро, гьеб заман буго жеги аварагасда сверухъ гьижра гьабун улев заман, щибгоцин дуниялалъул гӀатӀилъи кӀудулъи гьечӀеб заман, асхӀабзаби жал хвезеги хвана дуниялалъул щибго жодоца рахӀат бусичӀого, букьарасда лъала гьезул тарих цӀалараб заманалъ. Цинги ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу вачӀула 1000 гӀадинасеб цӀикӀкӀараб къадар гӀарац ва гьединанго къачӀарал варанабиги рачун, цӀикӀкӀараб къадар. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀусман асхӀабасейила радияллагьу гӀанхӀуясе, жакъа къуялдаса нахъе гьабураб жоялъ сунцаго зарал гьабизе гьечӀин абун. Ва жинца абурабги букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман жагьаза жайшал гӀусра», гъазвату Табукалде улеб аскар къачӀарав чиясе, «фалагьул жанна», ай гьесие алжан бугин абун. ХӀакъикъаталда, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу жив ккола, жинца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рази гьавуравлъун гьеб къуялъ, чанго аза-азар жинца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кварчӀванибе рехун. Щай гьеб? Щайгурелъидал мискинал асхӀабзаби рукӀана, жал гъазаваталъул рагъалда жал гӀахьаллъизе букӀарал, амма жодор рес гьечӀел. Гьелъ ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу жив ккана сабаблъун, жинца гъоб аскарги къачӀан, чанги гъодинал чи цадахъ рахъиялъе. Гьелъ рукъур хутӀаразул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб бу: «Нилъеца цониги авлахъ къутӀичӀила, цониги кӀкӀалал мухъ къутӀичӀила, гъол чи нилъеда цадахъ рукӀун гурунин», – абун. ХӀакъикъаталда чи черхалъ цадахъ вукӀизе кколаро. Чан вугев чи КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулев, амма гӀарцуда ад кверги лъун бугев жидаялдаса щибде бусилайин абун. Амма чан вугев чи рукъу хӀежалде ине рес гьечӀев, жив аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ, гӀашикълъун гӀодилев вугев, кинав вукӀинав гӀагарав КагӀбаялдехунги ва гьединго аварагасдехунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Ва гьединанго Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанхӀу халифалъун вугев заманаялъ Мадинаялда бакъ бараб бу, ай, ракъи ккараб буго. Цинги жуги лъугӀун, Байтулмалалдаса ахиралде бакӀаридал, Байтулмалалда тӀад тарав вачӀула Абу Бакар асхӀабасухъе радияллагьу гӀанхӀуясухъе, кинабниги нилъер Байтулмал лъугӀулеб бугила. Лъабго-ункъо къуялдасан нилъеда лъаларила щиб гьабилеб абун, ракъи тӀаде щулеб бугилан. Гьеб заманаялъ Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьес абула, сабру гьабейила, Аллагьас цо жо цинги гьелъие нух батилин абун. Гьеб ккола хӀакъикъаталда: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьев чиясе захӀмалъиялдаса вурчӀи гьабизе бугила Къуръаналда жаниб Аллагьас хъвавухъе: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب», рекӀеда гьечӀеб бакӀалдаса Аллагьас гъосие буцӀи кьезе бугин абун. Абу Бакр асхӀабасдаса, радияллагьу гӀангьуясдаса, Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вукӀизе рес буги, кидавцин гьечӀо. Гьеб заманаялъ бачӀула Шамалдаса 1000 варани цӀураб рулъ Мадинаялде. Кинабниги гьелъул бетӀергьанлъи бугев ГӀусман асхӀаб вукӀула, радияллагьу гӀангьу. Цинги байбихьула даран-базар гьабулел чи сверун ракӀаризе. Байбихьула жодоца абизе гъосда, жодое бичейиле, жодоца кӀиго багьа кьелила, бичуларо гъос, лъабго багьа кьелила, бичуларо, ункъо багьа кьелила, бичуларо. Ахиралда гъос абула жинца 10 кьулесе гурони бичуларин абун. Гъоз абулеб буго дуе 10 лъицайила кьулебин абун. Гъос абула Аллагьас кьулин абун, цо лъикӀлъиялъухъ 10 кьелин жинца къутӀи абурав. ХӀакъикъаталда жинца кинабго гьеб бикьарабги буго, жиндир дагьабгӀаги дуниялалдехун гьетӀи букӀараб анани гъобщинаб жо бикьизе рес букӀани. Цинги бугеб унти ккола, хадув рачӀун бусурбабай жодода абулеб цо къукъа, бусурбабазул мекъса ккараб, жал лъуй ГӀусман асхӀабасдасан гаргадизе, радияллагьу гӀангьуясдасан. Гьединанго ГӀусман асхӀабасдасан гаргадарав киниги, ГӀумар асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьуясдасан гаргадизе. ХӀакъикъаталда нилъ лъица исламалде ахӀарал? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вукӀанищ нилъ исламалде ахӀулеб махалъ? ВукӀичӀевлъидал, асхӀабзабаз гурищ нилъ исламалде ахӀарал? Жакъа кин гӀадамаз Абу Бакар асхӀабасе, радияллагьу гӀангьуясе, ва гьединанго ГӀумар асхӀабасе, радияллагьу гӀангьуясдехун къварагӀел гьечӀеб гӀунтӀизабулеб, жал доз исламалдеги ахӀун рукӀун. ХӀакъикъаталда жалги ккун вукӀун вугев хӀалалъ жал гьидаят гьариялъе сабаблъун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб, жакъасеб къуялъ бугеб унти бу, нилъеда диналъе диналъул къиммат кьезе лъангутӀи, дуниялалъе дуниялалъул къиммат кьезе лъангутӀи. Цинги нилъ азарго батӀаяб жо хӀалел ратула, дуниялалда хадур хъагӀун хъантӀун улел ратула, диналъе, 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 диналъе инаб. ХӀакъикъаталда диналъе гьеб ккелищ кколарелъидал? Диналъе гьеб букӀуларевлъидал, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб.